Tervist! Täna räägime Paul Liiasega, kes on Eesti ühe edukama startup kosmoseettevõtte PL-Space omanik ja ka tegevjuht. Paul on osalenud S-Cube satelliidi valmistamisel ja sealt edasi on viinud tee oma ettevõtte loomiseni. Paul, räägi, kuidas sündis mõte tudengisatelliidi projekti koha pealt oma firma tegemiseni, kuidas see kulgenud on? Mõte ettevõtte luua oli juba projekti alguses tegelikult, et sellise mõttega sai pikemalt mängitud. Küll aga ei olnud alguses ideed, et mida täpselt müüma hakata või mis peaks see teenus olema. Protsess selle maani, et ettevõtte kirja sai pandud, oli päris pikk. Projekti lõpupoole, kui satelliit oli orbiidil, me hakkasime ise ka tajuma, et tegelikult see, mis me ehitasime, tuli päris hästi välja ja teisedki üliõpilasmeeskonnad väljaspool Eestit ja ka väljaspool Euroopat on väga palju selle vastu huvi tundnud. Ja siis tekkiski idee, et tegelikult miks mitte oma kogemuse pealt ettevõtte luua ja see, mida me nüüd siis selleks ajaks 5 aastat ise arendanud olime, et nende oskustega hakata raha teenima. Ettevõtte alguses oli küll päris keeruline, meil täpselt see ärimudel ei olnud veel paigas ja otsisime võimalusi ja siis me avastasimegi võib-olla ühe turuniši, mis oli rohkem siis mehaanika peale suunatud. Aga praegused hetkeks olete te valmis saanud ka esimese prototüübi või näidisena. Võib-olla näitate natuke siin? Ja, et see on üks esimesi PL-Space'i raame praegu, mis on siis Tartu Ülikooli Vegafondi abiga valmis ehitatud. Idee on siis hakata satelliidi struktuure, mehaanikat müüma, ehk siis struktuurid ja mehaanika on standardsed komponendid, mida on võimalik siis võimalikult ilma suuremate modifikatsioonideta ka teistele missioonidele edasi müüa. Aga see raam, see on nüüd tundub nagu pealt näha küll nagu lihtne raamikene, et mis siis ikka seda nagu valmis ei ole teha. Et mis te selle kohta ütlete, et kuidas see disain siin, see insener-tehniline disain ja need kaalutlused siin taga just on, et see ju peab taluma meeletuid ülekoormusi, rääkimata temperatuuride kõikumisest, millest iganes keerulistest tingimustest. Et mis on sellise nagu raami tegemise ja struktuuri tegemise juures olulised asjad, mida nagu peaks? Kõige tähtsam on silmas pidades seda, et ta ühildaks standardiga, et siin oleks väga palju kõrvalekald, et küll aga on võimalik vastavalt standardile või siis CubeSati disaini spetsifikatsioonile teatud mööndusi või erinevusi ikkagi teha. Aga sellise, kui me räägime nüüd juba tootest, et me ei räägi lihtsalt tudengisatelliidi projektist, kus võib olla väga selline custom made raam, ehk kõik on vastavalt mis missioonile disainitud, siis sellise raami puhul võib olema nii arvestatud just sellega, et ta ühilduks võimalikult paljude ehk pea kõigi turul olevate komponentidega ja teised missioonid saaks seda kõiki kasutada. Et tootmine peab olema võimalikult lihtsaks tehtud ja et oleks võimalik hinda minimaalsena hoida. Mis on nüüd jõudude poolest oluline on siis staatiline löök, et see on peaaegu tühine, et jõudmis peale rõhub. Kõige hullem on aga see vibratsioon, mis võib siis struktuuri kahjustada, et võib isegi vibratsiooni pingil näiteks mõni struktuuri komponent katki minna või kui struktuur on nagu selline nagu siin, et ta koosneb 2 küljest ja 4 tasandist, siis näiteks see võib isegi lahti minna, et tähtis on, et nõustu konstrueeritud ja et elektroonikaplaadid või siis ka eksperimendi osa oleks võimalikult hästi see kinnitatud, sest et üks selle ühe kuubiku raskus siin keskel elektroonika puhul võib olla näiteks ka 1 kilogramm, et sellise asjadega tuleb arvestada, et see suurim vaenlane ongi just tegelikult vibratsioon ja igasugused šokid, mis tekivad startil. Ja see tuleb siis nüüd iga konkreetse kliendi ja missiooni puhul eraldi siis nagu läbi kaalutleda? Põhimõtteliselt raam peab vastama enam kõigile nõuetele, küll aga siis iga missioon, et siis iga satelliit, mis üles saadetakse, nende jaoks tehakse eraldi arvutused nahuni, ehk siis meie kui
ettevõtte tagame lihtsalt selle, et toode on testitud eelnevalt, et see vastab nõuetele. Nii, kus klient paneb satelliidi sisse elektroonika või oma mehaanika, pidi nüüd kasutades meie raami, siis see ei ole üldsegi meie teha, et klient peab siis olema seal ise kindel, et ta kõik ise õigesti kinnitas ja tegi, et siin tuleb teha vastavad simulatsioonid ja testid. Aga selle satelliidi raam konkreetselt on tehtud 2 ühiku jaoks. Kui nüüd kellelgi peaks olema soov teha näiteks suuremalt, kas 3 või 6 või 4 või 12 või olete valmis ka sellist tüüpi kliente? Jah, on, et praegu ongi see esimene prototüüp, mis me tegimegi just selleks, et sellised esimesed lastehaigused oli välja uurida, et siin nii mõnigi on sees, mida esimese pilguga siin väljaspoolt vaataja ei näe neid. Et siin tuleb veel teatud modifikatsioone teha, küll aga on disainid järgmiste, ehk siis 1-12 ühikut on juba olemas, et küsimus on lihtsalt selles, et kui kiiresti me jõuame kõik valmis teha ja testida. Aga nüüd sellise satelliidi kohapealt kliendi otsimine on ju päris keeruline asi selles mõttes, et autosid isegi müüakse harva uusi, et kui nüüd peaks satelliite kellelegi tahtma müüa, et mis selliseks puhuks on nagu siis, palju läheb aega ühe kliendi otsimiseks? See on väga keeruline, et kindlasti see ei ole mingi nagu Elkuri müümine või mõni muu startup, kes teeb lihtsalt endale Facebooki konto ja läbi selle üritab inimesi teavitada selle ettevõtte olemasolust. Et sellise kosmoseettevõtte puhul on kliendi otsimine palju raskem, et ka see turg on palju konservatiivsem, et suurettevõtted nii-öelda tundmatud nimesi tihti ei võtagi kuulda, et ainus võimalus jalg ukse vahele kuskil saada ongi käia konverentsidel, teha ettekandeid, käia networkimas, et ise olen nüüd päris mitmel konverentsil viimase aasta jooksul käinud ja sealt olen saanud piisavalt kontakte, et nii-öelda tulevikus partnerite olemuselt, et ja loomulikult ka siis potentsiaalseid kliente. Aga nüüd, kui võib ikka tihti võib juhtuda niimoodi, et äkki saab hea tellimuse taha ja siis peab vaatama, kuidas selle ära jõuab teha, et kas tööjõudu oleks võtta sellist tööjõudu firmasse, kes oskaks ja suudaks teha satelliidi projekteerimise koha peal? See on väga õige küsimus kusjuures ja see on praegult üks punkt, millega ma näiteks tegelen, et on näha, et tänaseks on juba sellises punkti jõudnud, et mul on tuleva aasta algusest on vaja kindlasti vähemalt ühte töötajat teist kohaga võtta, ehk siis sellega ka tegelen praegult ja see ei ole väga lihtne, et just niisugune õige töötaja leida, keda teema just huvitaks ja eelnev mingi kogemus ka olemas oleks. Mis see töötaja peaks oskama teha, see spetsialist? No praegult, kui ettevõte rohkem just mehaanika poole pealt, siis olekski mehaanika just konstruktor või kes oskab joonistada ja simulatsioone teha. Et tegelikult nõuded ei olegi just võib-olla väga kõrged, et kõik, kes ju mehaanik lõpetanud on, peaks seda oskama, küll aga siin on siis juba küsimus ka just motivatsioonis või tahtes just kosmose valdkonnas töötada, mis on tegelikult, ütleks, kõige huvitavam, sest see arendustöö, mis seal teha tuleb, et see ei ole kunagi igav, et iga kord on uus väljakutse, küll aga on vaja ikkagi mingil määral inglise keelt osata ja dokumentatsiooni kirjutada, ehk siis siinkohal on ka tegelikult veel muid oskusi, mis teha vaja. Aga suured tänud teil, Paul, nende mõtete eest ja meie igalt poolt soovime teile ja ettevõttele tuult tiivadesse ja suuri kõrgusi uusi. Ja ehk on mõni nendest tulevatest töötajatest ja ekspertidest juba praegu seda videot vaatamas. Loodetavasti on, tänan.